Inuit amerlagaassaanngikkaluit uranisiornissaq suli akerlilersortuarsinnarpaat. Nuuleqqajanngitsoq uanga nalunngilara. Inuugujoq juulip qaammataani Qanorooq kingulleq isiginnaarluarisi. Kuannersuarni uraniumitalimmik piiaanissaq pillugu Københavnimi akerliussutsimik ullumi takutitsisoqarpoq. Akerliussutsimik takutitsineq avatangiisit pillugit suliniaqatigiiffiup NOAP aaqqissugaraa. Inuit amerlavallaanngitsut akerliussutsimik takutitsiniarlutik takkupput. Nipaanngillalli. Uranimut akuersaanngilluinnarneq allanngortinneqarmalli ukiut marlunnguleraluartut Kuannersuarni aatsitassarsiornissaq unitsissinnaallugu suli neriuutigaat. Vise vores modstand imod udvinding, oparbejdning og eksport. Qinngulanernik radioaktiviusunik akullit assersuutigalugu uranni thoriumilu piiarneri aamma avammut tunisaasalernissaat akerliuffigalugu takutipparput. De forsøger også at berolige os med, at Kuannersuarni qaqutigoortunik aatsitassaqarpoq aammali uraneqarluni. Aatsitassarsiornissarlu suliffeqarfinnik isertitassanillu nutaanik pilersitsinissaa neriuuteqarfigineqarpoq. Taamaattorli Inuit Ataqatigiit suli akerliupput. Det handler om, at de økonomiske interesser, ønsket om arbejdspladser, Aningaasaqarneq suliffissaqartitsinissarlu peqqinnissamiit, inuussutissarsiutinik pioreersuniit, ileqqutoqqatsinniit aammalu avatangiisitsinniit kusanarluinnartunit salliutineqassanngillat. Tunup imartaani avaleraasartoorniarneq suli pisaqarfiuallaanngilaq, Polar Seafoodip siulittaasua Henrik Leth Sermitsiaq.AG-mut oqaluttuarpoq. Aalisarneq maannamut pitsaavallaanngilaq, sulimi aalisarluartoqanngilarluunniit, Leth aviisimut nassuiaavoq. Tamatumunnga immap kissassusia akornusersuivoq, imaq siornamut sanilliullugu nillerneruvoq, taamaattumillu aalisagakinnerulluni. Pisassiissutaasunit 85.000 tonsiusunit maannamut 9.790 tonsit pisarineqareerput. Siornamut sanilliullugu 20.000 tonsinik annikinnerusunik pisaqartoqarluni. Kapisilinniarneq aggustip 15 aallartilerpoq. Kapisilinniarnissamut tunngatillugu tusarniaanerup ingerlasimanera oqallisaaqaaq. Kapisilinniartarneq siornatigut aggustip aallaqqaataani aallartittarsimagaluartoq ukioq manna kapisilinniarnissaq sapaatit akunneranik marlunnik kinguartinneqarpoq. Tassani Kalaallit Nunaat Atlantikup avannaani kapisillit piujuaannartinneqarnissaat pillugu suliniaqatigiiffimmik NASCO-mik isumaqatigiissuteqarsimaneq pissutaalluni. Oktoberip naanissaata tungaanut kapisilinniartoqarsinnaassaaq. Ulluni makkunani arnat isikkamik arsaallutik Nuummi pissartanngorniupput. Tamatumunngalu atatillugu Mogens Nathansen, Nuuk Bold Union aaqqissuisut ilaat arsaattarfimmut attavigaarput. Mogens, arnat pissartanngorniunnerat maannamut qanormita ingerlava? Tassa taakku toqqanaasiit finalemi naapittussanngorput NUK-lu I-69-ilu tamarmik ajugaannavillutik ingerlasimapput, taavalu suli isertiffeqaqatik naapillutik ullumikkut. Aas pissanganarpoq massakkut ititserput. Tassa inernissaa takumaarparput inutip qaangiuppat. Tassa aqagu pissartanngorniutivinneq pissaaq unammissallutik I-69 Ilulissat taavalu Nuuk Nuummeersut. Tassa taakkua oqaatigereerpatit suli qanoq isertitsivigineqanngitsut. Kisiannili unnummut trinngorniunneq pissaaq, tassa B-67 Nuummiit UB-68 Uummannarmiut unammissallugit. Sorliit taakkunani ajugaassangatinnarneqarsinnaappat? Aas, nalunaartua tassa ajoraluartumik B-67 ajutoortunik arsartoqarnermik. Taava Uummannarmiut assut nukittulaarlutillu sukalaarlutik arsartoqaramik imaassinnaavoq tassa Uummannarmiut periarfissaqarluartut unnummut. Kisianni tassa arsaarnerup takutikkumaarpaa kikkut ajugaassanersut, soorlu Uummannarmiut chanceqarnerulaartippakka massakkut. Pissanganarluinnarpoq taavalu pissanganarnerusua tassalu aqagu ajugaanniutivinnermi unammisussat taavagu tassa I-69 Ilulissaniit, taavalu Nuuk Nuummeersut. Kikkut pissartanngorsinnaaneri eqqoriakannerneqarsinnaappammi taava? Assut, nalunartorujuuvoq ukua imeekkamik, I-69-ikkut arsartartutoqqat arsartorivaat taavalu Nuuk ukioq manna inuusuttuaqqanik nutaanik ilalerlutik, tassa nikeriarsimapput. Arsarnerat isigigaanni, Nuuk arsarluartorujussuusaqattaarpoq unamminermi kingullerni pingasuni. Taamaattumik isumamillu tassa ullugissaartut isuma ajugaajumaarput, kisianni naligiittorujussuussapput isiginnaartut takujumaarpaat qanoq pikkoritiginersut aqagu. Tassa isumamillu 50-50 ullugissaartut ajugaajumaarput isumamillu. Ingerluinnaatigut tassa aqagu ajugaativinniutivinneq qassinuummat aallartissappat? Tassa pingasunut aallartissapput. Tassa assut nuannissapput neriuppunga aamma sila taamaaginnassasoq taamaattumik isiginnaariarluartut amerlanissaat kissaatinartorujussuuvoq arsartussat nuannerunartorujussuummata. Mogens Nathansenimut qujavugut. Angutit arsaallutik pissartanngorniunnissaat ataasinngorneq aggustip pingajuaniit Qasigiannguani aallartissaaq ajugaanniutivittoqassallunilu. Arfininngorneq aggustip arfineq-pingajuani nalunaaqutaq sisamaniit unamminerillu tamakkinngajallugit KNR TV-kkut aallakaatinneqassapput. Ukioq manna kingumut Qaqortoq umiarsuarlutik takornariat aqusaarluarpaat. Takornariat USA-meersut 1300 ullumi Qaqortumiikkamik ujaqqanik ilusilersukkanik alutorsarluarput. Assilisaqattaarnersuaqarpoq. Ujaqqanik ilusilersukkat ujarak inullu soqutigineqarluarput. I love them. They're very primitive looking. Nuannareqaakka sumiiffimmi ilisarnaataalluarput. Suliat kusanartuusut isumaqarpunga. Harriet Thomas uinilu Ron Thomas USA-mi Saint Louis, Missourimeersut tamarmik isiginnaartitsisartuusut aatsaat siullerpaamik Qaqortumiipput. We're here visiting this beautiful, beautiful country. Illoqarfik kusanartoq tikillatsiarparput, alutornarluinnarpoq. Harriet isiginnaartitsisartuunermi saniatigut assilisaminik atuakkiortarami ujaqqat ilusilersukkat atuakkiamini ilanngutissallugit oqarpoq. I'm going to make a book. I'm going to use them in a book that I'll make. Atuakkiorpunga, atuakkianni ilanngunneqassapput. Uiatalu assilisani angerlaruni suleqatigisartakkaminut kammalaatiminullu isiginnaartissallugit qilanaalereerpoq. The pictures that I take here, I just keep on my computer, then I show them also. Assilisakka qarasaasiannut toqqorterneqassapput Saint Louisimut angerlaruma suleqatigisartakkannut ilinniartunullu isiginnaartinnissaat qilanaarnarsereerpoq. Umiarsuarlutik takornariat USA-meersut tyskit umiarsuaani Fenndamimi katillugit ullut 35 angalassapput. Qaqortumeereerunik Europap tungaanut angalassapput. We started in Boston. It's a 35-day trip. Bostonimiit aallarpugut, ullut 35 angalasussaavugut. Vikingit nunagisimasaat aqqusaartussavagut, Kalaallit Nunaat, Island, Qaasuitsup killeqarfia aqqusaartussaavarput, tamatumalu kingorna Irlandimut Amsterdamimut utimullu angalassaagut. Ullut 35 sivisunaalaartussaassavarput. It's a long 35-day trip. Ukioq manna umiarsuit takornariutit 22 katillugit 17.700-nik ilaasullit Qaqortumut aqqusaarnissaat pilersaarutaavoq. Aqagu aggustip ulluisa aallaqqaataanut silamut ilimasaarut naggasiutigissavarput. Kalaallit Nunaata kitaa tamakkerluni taamatullu kujataa seqinnarissassaaq ullulli aallartinnerani nuialluni pujorsinnaassaaq arfineq-marluk qulillu missaani kiassalluni pujorneranili nuiasumilu marluk tallimallu missaani kiassaaq. Tasiilaq ullup aallartinnerani pujussaaq ulloriartornerani erseriartulissalluni seqinnilerumaassallunilu. Tallimat qulillu missaani kiassaaq. Illoqqortoormiulli qulisimassaaq siallalertarsinnaassalluni. Unnulluarneranilu masannartuliulissaaq. Ilutigisaanillu avannamik suffarissiartulissaaq anorersuannguussinnaasartussamik. Marluk tallimallu missaani kiassaaq. Ullumikkut qaammat juuli naavoq, aammali qaammat imissivoq, tassalu juulip qaammataata ingerlanerani aappassaa qaammat imissilluni, siullermik juulip ulluisa aappaani qaammat imissivoq. Ilisimatuuniit oqaatigineqartarpoq qaammat imissigaat inuit sinnarlunnerusartut. Aammali nunarsuaq sutigut arlaatigut sunnigaasartoq soorlu sumiiffiit ilaanni ulersuartarpoq, nuna sajussinnaasarpoq, innermik anitsisoqarsinnaasarpoq ilaalu ilanngullugit. Taamaattoq Qanoruumiit neriuutiginerpaavarput qaammatip naanera tamatsinnut toqqissisimanarnerpaamik atugaqarfiujumaartoq. Unnussiorluarisi sapaatillu akunnera naalluarisiuk.